Banje gushima nanjye kubona Imana yaranzigamye kuva na kiriya gihe n'ubu kandi. Ibihe vyiza kuri mwese banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino shene yanyu ari nayo yacu ya YouTube Shiramatsiko TV. Ni umwanya w'amakuru agezeko ariko aragarukwako cane. Inkuru iriko iragarukwako cane muri ano masaha, muri ino minota, kuri uyu munsi kw'igenekerezo rya 11 z'ukwezi kwa gatatu umwaka 2026, ni inkuru y'ipfungurwa ry'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, Generali Alain Guillaume Bunyoni. Muri kano kanya tugiye kubabwira ibintu bihambaye cane biriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni nyuma y'uko inkuru y'ipfungurwa rya General Alain Guillaume Bunyoni yatanguye kurandagata kuva mu masaha y'umuhingamo nk'isaha 8, aho ibintu bibandanije kuvugwa ari byinshi cane. Ni bande baba bagondoje Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ngo arekure General Alain Guillaume Bunyoni? Vyoba vyagenze gute ngo arekurwe mu gihe Ndayishimiye yari yavuze ko ari we yishe ubutunzi bw'igihugu, ari we atuma igitoro kitaboneka, ari we atuma ivyankenerwa vyose vyarazimvye, akaba ari we yashaka gutembagaza ubutegetsi bwiwe? None Ndayishimiye akaba yakoze akigoro gashoboka ko kurekura General Alain Guillaume Bunyoni byari bisanzwe bizi yuko ari we mukeba rutura yari afise ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari amakuru rero tubazaniye yihutirwa cane. Ni nyuma y'ipfungurwa rya General Alain Guillaume Bunyoni, hari vyinshi biriko biravugwa cane ngo hari abagenerali bakomeye cane boba bagize ico bakora kugira ngo Ndayishimiye arekure General Alain Guillaume Bunyoni. Hari aho bihuriye n'amatora yimirije mu mwaka w'2027, amatora aho Abarundi muri 2027 bazaronka umukuru w'igihugu c'u Burundi, ashobora kuba Neva canke ntabe we. Hari amakuru menshi twahejeje kuronka mu masoko yacu y'ibiriko birabera muri systeme ya CNDD FDD abanyagihugu bato bato batabashaga gutahura. Ivyo bibaye mu gihe kuva General Alain Guillaume Bunyoni yapfungwa, yagirizwa yuko ari we yatumye ivyankenerwa bitaboneka, kuva aho afungiwe rero bikaba byararushijeho kuba umuzi w'ibuye, aho benshi bavuga yuko Ndayishimiye yoba yarajijije General Alain Guillaume Bunyoni ubusa, kuko nyine nawe ivyo bibazo ntiyashoboye kubitorera inyishu. Kugeza n'ubu General Alain Guillaume Bunyoni yaragize imyaka 3 ari mw'ibohero, ariko nanone ivyo vyose vyabandanije kuba umuzi w'ibuye, amafaranga y'agaciro, igitoro ndetse n'ibindi byose byagekwaga kuri General Alain Guillaume Bunyoni ko ari we wabiburishije. Hano niho ngo abagenerali ndetse n'ikindi gihugu turi buze kubabwira muri ino nkuru, umugambwe w'icyo gihugu woba wategetse Ndayishimiye ko yarekura Bunyoni kuko nawe nyine vyaramunaniye, akavuga yuko ari n'iturufu ikomeye cane bifise ico bivuze muri politike y'u Burundi ndetse n'ibibazo Uburundi burimwo muri kino gihe. Tubibutse yuko General Alain Guillaume Bunyoni yari we mutegetsi mu Burundi yari asigaye agifise ibihano, ni ukuvuga ko yari agifite canke akiri mu bihano Amerika yahanishije bamwe mu bagenerali b'u Burundi bituruka mu mwaka w'2020, mu mwaka w'2015, ubwo Nkurunziza yashaka kwihagira ikiringo ca gatatu kitari gikurikije amategeko ndetse n'ibwirizwa shingiro. Bikavugwa yuko rero uwo mugenerali yavuzwe mu bwicanyi bukomeye cane, akavugwa mu kunyuruza abantu bakabura irengero ndetse n'andi mabi atandukanye. Ariko nanone Bunyoni si ivyo gusa, hari na vyinshi yakoreye vyiza Uburundi bukaba bugeze aho bugeze, nubwo kuri ubu ngubu nubwo yari amaze igihe apfunzwe vyayangaye. None ko Bunyoni apfunguwe, haba hari akazoza kariko karategekanywa? General Alain Guillaume Bunyoni yoba agiye gusubirira Ndayishimiye? Hari vyinshi twahejeje gukura amasoko yacu tugira ngo tugaruke ko nimba utarafyonda kuri s'abonner canke se subscribe, koresha kano karyo ufyonde ko kugira ngo uze urabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri ino shene yanyu ari nayo yacu ya YouTube Shiramatsiko TV, bashikiriza amakuru n'ibiganiro mutaronka ahandi, tuba twatoje mu bimenyeshamakuru bitandukanye. Amasoko mw'iperereza, amasoko mu gisirikare c'u Burundi, amasoko mu bicocoro vy'umugambwe CNDD FDD, ndetse n'amasoko ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Ni bande bagondoje Ndayishimiye kugira ngo arekure Bunyoni? Uwahoze ari umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, General Guillaume Bunyoni, yarekuwe vy'agateganyo kugira ngo aje kwivuza yidegemvya. Ivyo vyabaye kuri uyu muhingamo, igenekerezo ry'11 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026 i Gitega. Bunyoni yari afunzwe n'ubutegetsi yahoramwo bwa CNDD FDD. Inshuti yiwe Evariste Ndayishimiye basangiye ishamba imyaka 10 niwe yamushizaho Ndikuriyo yita Mukanekeza ku vyaha birega ku 8 harimwo ico guhirika ubutegetsi no kugerageza kwica umukuru w'igihugu Ndayishimiye hakoreshejwe amagentengente. Abakurikiranye ingene intahe z'icese ku rubanza rwa Bunyoni yagenze bemeza ko General Alain Guillaume Bunyoni vyaboneka ko yashikiriza imburano zitomoye mu gihe uruhande rwa Ndayishimiye rwamwagiriza ariko rukabura ivyemeza bifadika ivyo baba bamwagiriza. Vyageze naho hari ivyaha baburanishwa mu mwiherero, cane cane ico kugerageza kwica umukuru w'igihugu c'u Burundi nyenecubahiro Perezida Evariste Ndayishimiye hakoreshejwe amagentengente. Vyahavuye bimenyekana ko Ndayishimiye yaronse amakuru ko Alain Guillaume Bunyoni yariko agerageza kugura umupfumu aragurira Ndayishimiye. Uyu mupfumu yoba asanzwe aniyemerera ko ari we yishe Petero Nkurunziza. Ni umupfumu wo mu Ruyigi azwi ku izina rya Emmanuel Ntikazohera. Igitangaje, uyu mupfumu we ntiyigeze ahamagarwa muri sentare ngo avuge ivyo azi, mu gihe amazina yiwe naho aba mu ntara ya Ruyigi hazwi. Vyavuye birangira Bunyoni aciriwe umunyororo w'ubuzima bwose no kunyagwa amatungo, cane cane amazu n'imiduga. Ubona ko amafaranga barondeye iyo yahamvye bagahebura. Igihe Bunyoni atangura kumaramazwa, akaborezwa igufa, akanabogozwa mu mabanga y'umushikiranganji wa mbere, Ndayishimiye yamwagiriza ko ari we anyegeza amahera y'agaciro, ibitoro n'ifumbire. Yamara mu myaka 3 yari amaze mu mpimba, ibibura vyarabandanije kubura, mbere bibandanya kubura ku rugero ruteye ubwoba gushika n'ubu ngubu muriko muravyibonera ukugene vyifashe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Tugire ko tunabibutsa ko arekuwe mu gihe gushika na n'ubu ari we wenyine akiri ku rutonde rw'abafatiwe ibihano n'igihugu ca Amerika kubera amabi yo kwica, kuboreza igufa no kunyuruza abiyamirije ikiringo ca gatatu c'umisi Pierre Nkurunziza kitari gikurikije amategeko ndetse n'ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ndetse n'amabwiriza ya Arusha. Bunyoni tubibutse yuko arekuwe vy'agateganyo kugira ngo aje kwivuza ataha iwe, naho amakuru muri CNDD FDD avuga ko benshi mu mugambwe bababajwe n'ifungwa ryiwe. Hari n'abandi benshi cane cane mu mbonerakure bavugira hejuru atakwinyegeza ko yorekurwa. Ikusanyirizo ry'amakuru yacu canke ry'amasoko yacu ryarashoboye kuronka amakuru yo ku mpande zitandukanye mu bayoboke ba CNDD FDD ku kibazo c'ifungwa rya Bunyoni. Twibutse yuko benshi mu bakadere b'aba CNDD FDD bavuga ko akwiye guhera mu munyororo, aho ni mu gihe ikindi gice naco kitari gito c'abakadere hamwe n'ubuhojojo bw'imbonerakure basaba ko Ndayishimiye yomutezurira, hanyuma nawe agasaba ikigongwe ngo kuko naho yakosheje yakoze vyinshi vy'iteka. Hano ico twobabwira coco, ntituramenya ko Bunyoni niyatora mitende azoca asubizwa mw'ibohero, ariko ku mikorere tuzi muri CNDD FDD, Bunyoni afise amahirwe menshi yababa 100% yo kuba yarekuwe bidasubirwaho. Nta makuru turaronka ku murwi woba waremereye Ndayishimiye kugira ngo amukure mu buroko. Ico bikoze, iruhande rw'ibaba ryabo kwa Nkurunziza hamwe n'ibicocoro umugambwe CCM, Chama cha Mapinduzi wo muri Tanzania, na cane cane uwahoze arongoye Tanzania Jakaya Kikwete, ntibobura mu baremereye Ndayishimiye. Rimwe na rimwe vyasa n'ibisiga ubwenge, kuko ipfungwa ryiwe ryasa n'akadenderezo, kuko ubutunzi bw'igihugu yagirizwa ko ahungabanya bwagumye bumererwa nabi n'igihe yari mu buroko. Ivyo muri CNDD FDD nuko nyine bimeze, ni navyo bita système. Niyo système yirigwa iraririmba ko niyo mbare yahemutse, ikagira ko imunyaga amatungo, igaca yugara n'imipaka y'igihugu yahungiyemwo, ariko ya système nyine igahindukira ikamuha uburenganzira bwo gukotesha amwe mu mazu yiwe atanyazwe, amafaranga akaja aramusanga i Kigali, kandi imbonerakure zikabandanya kubwirwa ko niyo mbare yahemutse. Muri CNDD FDD habayeyo ibintu byinshi bisiga ubwenge. CNDD FDD nta formule ifise, ivyayo birahindagurika, bisa n'ibitagira inzira n'ingaro. CNDD FDD uko ikora ni ubuhinga bukomeye cane, kandi birasiga ubwenge bw'Abarundi. Mu bajenerali boba bagondoje CNDD FDD canke bagondoje Neva bo muri CNDD FDD, turaza kubagaruka ko mu nkuru turiko turabategurira. Mu nama y'abajenerali yabereye mu Kibimba iwabo wa Perezida Evariste Ndayishimiye, inama y'abajenerali yagiriye inama y'uko Ndayishimiye atarekuye Bunyoni, ivy'amatora ya 2027 ndetse no kwitega manda ivuye mu badede yobiheba, kuko bamwe muri bo bajije kumuheba kuko babonye ko ashobora gukoresha n'inguvu zidasanzwe mu guheza abansi biwe ndetse n'abandi yiketse yuko boba bariko batarumva kumwe ibintu. Ni ibintu byinshi biriko biravugwa cane muri iyi nkuru turiko turabategurira. Turaza kubabwira ku bajenerali bakoranye inama mu Kibimba na General Neva kugira ngo bamugondoze ku ifungurwa rya General Guillaume Bunyoni. Mu kandi kanya ntimuze kuja kure, muraza kubikurikira. Bibe byiza kuri mwese, nivyo ndabipfurije.